وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولكافة الأنبياء والمرسلين ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لمصنف هذا الكتاب رحمه الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي اليوم الموعود، سرا وجهرا في الدنيا والأخرى، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan nikmat kepada kita, sehingga dapatlah kita berhadir di dalam masjid ini untuk menuntut ilmu agama, menjunjung perintah Allah, mengamalkan sunnah Rasulullah, mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Marilah kita sama-sama berniat i'tikaf. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Halaman 18. Baris ke-9. فصل. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. فصل. Ini satu pasal. Pada menyatakan, menyatakan atau menjelaskan, pada menyatakan syarat wajib puasa sebab Ramadan. Wajib puasa sebab Ramadan. Ini sebab masuk bulan Ramadan, maka orang itu diwajibkan puasa, tapi ada syaratnya. Nah, ini syaratnya. Katahui, katahui olehmu, katahui olehmu, hai talib. Talib tu ialah orang nang menuntut ilmu agama. Katahui olehmu, hai talib, bahwa syarat wajib puasa Ramadan itu tiga perkara. Nah, tiga perkara. Amun dua haja misalnya, ya kalo, ada pada diri seseorang itu dua aja syaratnya, kada tiga, maka kada wajib inya puasa. Bila ada ketiganya syarat ini pada diri seseorang itu, maka dia wajib puasa Ramadan. Napa jar syarat pertama? Pertama, Islam. Nah, Islam. Orangnya mesti beragama Islam. Maka tiada wajib puasa pada kafir. yang asli. Maka tiada wajib puasa pada kafir yang asli. Orang kafir nih kada wajib inya puasa, karena inya kada cukup syarat, kada Islam. Jadi disyaratkan kita ini Islam itu seharianan tu harus memeluk agama Islam itu. Belelawasan ya kalo kan, karena puasa itu kan seharianan kalo, seharianan, seharian itu harus Islam. Nah, amun ada misalnya tagawi sesuatu yang menyebabkan murtad, maka batallah puasanya. Nah, amun manggawi dosa itu kada membatalkan puasa lah, paling-paling mahilangakan pahala puasa. Paling-paling mahilangakan pahala puasa. Puasanya kada batal pang, tapi pahalanya hilang. Amunnya manggawi dosa itu belum lagi murtad lah, belum lagi murtad. Contohnya napa yo? Puasa, cuman tagawi dosa lalu hilang pahala puasa. Contohnya lah, mana contohnya nih? Contohnya manggibah, manggibah. Manggibah tu menyambati keburukan orang. Bahasa kampungnya menguyai aib orang. Menggunjing sama jua. Nah, atau menggosip, apalagi memfitnah. Haratan puasa orangnya itu kada kerasaan, pahalanya hilang. Walaupun sah aja puasanya, cuman kada berpahala. Sia-sia ai. Ujar Nabi, berapa banyak orang nang puasa, bujung lapar, bujung haus dia, pahala kada dapat. Rugi inya itu. Karena inya manggibah. Nah, oleh karena itu kita haratan puasa itu kada mesti haratan puasa lah, walaupun di luar puasa, atau lebih-lebih lagi waktu puasa, kita menjaga muntung kita. Jangan sampai menggibah. Nah, di akhir zaman ini, apakah lagi orang nang beisi media sosial atau sosial media, sosmed, beisi Facebook, beisi WA, Twitter. Orang menggibah kada lagi pakai muntung, tapi pakai jari. Ini tangan ini wakil muntung. Kalau lidah itu adalah daging nang kada batulang. Tapi kalau ini lidah yang pakai tulang. Jari ini lidah nang batulang. Nah, micik haja si anu tu lih, anu, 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 anu. Wah. Atau misalnya nonton-nonton gosip artis, kada mesti di TV, diandak orang di YouTube. Jar anu atu jar beselingkuh pulang jar, malu ai. Hiih leh jar mengetik nih. Hiih nya beselingkuh pulang nya lawan anu jar. Nah, itu menggibahnya pakai jari. Pakai tangan mengetik. Itu bisa menghilangkan pahala puasa jua, haratan puasa. Nah, muntungnya kada menggibah kada, cuman tangannya nah. Maka tulisan ni pian dibacai banyak orang. Amunnya kada dihapus, ada tulisannya di sosial media itu. Nah, hati-hati ai kita menjaga mulut, menjaga tangan. Mulut jangan bapandir menggibah, tangan jangan mengetik menggibah orang itu. Nah, jangankan muntung menggibah, mandangari aja sudah dapat dosa jua. Ada kawan kita bedua bapandiran nang mamandirakan orang Islam, keburukan orang Islam. Kita bagana di situ, umpat jua mandangar, kada managur, kada bajauh. Kana syarikan lahu fil ismi, adalah ia basyarikat, basamaan, taumpat dapat dosanya jua. Jadi lamun kita tah mandangar kawan kita manguyai urang, atau laki manguyai urang, anak kah manguyai urang, di rumah tangga dangsanak kah nguyai urang, maka kita wajib managur. Managur kita, jangan manyambati tu. Kada bulih, haram hukumnya. Imbah kita tagur, tasarahnya ai lagi, maasi kada kah. Yang penting kita nahi mungkar ngarannya tuh, mencegah orang berbuat kemungkaran. Nah, kadang-kadang kita ni bisa jua pian kada purun. Urang tu anggaplah misalnya punya pangkat, anggaplah minta maaf, bini bupati misalnya manguyai urang nih, kita rakyat biasa misalnya leh, handak managur asa kada nyaman nih, bajauh kita. Jangan bagana di situ. Mun kada kawa managur, bajauh. Jangan, apalagi, ih leh, maiihakan. Nah, kada boleh. Nah, sebenarnya kaya ini. Bila ada orang Islam dijelek-jelekkan kehormatannya, walaupun inya memang punya aib, tapi aibnya dibuka, kita tu wajib membela kehormatannya. Dengan cara napa? Jangan menyambati inya lah. Nah, itu sudah membela kehormatannya. Nah, kaya itu, jangan kita umpatan, aku kada maiihakan ja, cuman bagana di situ jua mandangarkan. Nah, amun kada kawa managur, baik bajauh. Baik bajauh, jangan bagana di majlis itu, majlis gibah ngarannya itu. Kalau-kalau kita dapat dosa jua. Amun kita hatan puasa, hilang pahala puasa kita. Karena karasaan. Nah, maka menggibah ni bulah kada diampuni Tuhan dosanya. Walaupun kita beristighfar 1000 kali sehari, ampuni ya Allah dosa ulun, ulun nyambati inya, ampuni ya Allah, kada diampuni Tuhan. Kecuali kita minta maaf kepada orang tadi, datangi orang itu. Anu lah, minta maaf banar lah, ulun nah menyambati pian semalam, ulun minta halal, minta maaf. Iya. Hanyar diampuni Tuhan dosa kita menggibah tadi. Mun kada, kada minta ampun, minta maaf, nah, hati-hati kena di akhirat pian lah. Kenapa? Di akhirat kita jadi orang nang muflis, jar Nabi. Apa itu orang yang muflis? Orang nang bangkrut, orang nang tekor. Kita menuntut ilmu, hilang pahala kita nuntut ilmu. Kita bahaji, baumrah, habis. Takajut di akhirat. Mana ya Allah, pahala ulun bahaji, baumrah, pahala ulun basedekah, pahala ulun jakat, pahala ulun nuntut ilmu. Sudah diambilnya ja. Siapa nang maambil? Urang nang ikam gibah waktu di dunia dan ikam kada sempat minta halal kepada dirinya. Lihati, pahala habis. Lihati, dosa babanyak. Ai, kenapa dosa ulun babanyak? Kenapa ulun banyak dosa, padahal kada pernah mengerja dosa bejina, kada pernah mengerja dosa menampiling orang. Itu nah, orang nang ikam gibah tu inya pernah bejinah. Dosa inya bejinah tu taka ikam. Orang nang ikam pernah gibah tu pernah menampiling orang. Dosa inya menampiling orang tu diandak ke ikam. Kenapa jadi diandak ke ikam? Karena ikam habis sudah pahala. Kada kawa lagi pahala ikam nitu mambayari nang ikam menggibah tu, lalu dosanya diandak ke ikam. Akhirnya napa? Dosa batumpuk, pahala habis. Iya nang masuk neraka bighairi hisab, masuk neraka tanpa hisab. Langsung masuk neraka. Kan kita kada hakun kalau kaya itu. Oleh karena itu, kita jangan menyambati orang. Kalau pernah menyambati orang, tampulu hidup. Tampulu hidup, kita menyesal imbah tuntung mati, menyesal. Tampulu hidup ni kada papa kita basupan atau apa, taturun harga diri, inya kada randah, kada harga diri orang minta maaf tu. Minta maaf lah, ulun pernah menyambati pian, memfitnah, memburukakan pian. Tasarah pian aja, pian apa kah menilai ulun ni, ulun ni urang jahat, yang penting ulun sudah minta maaf lawan pian. Nah, gitu. Atau misalnya pernah taambil hak pian kada bepadah, kada papa, jangan gengsi. Jangan gengsi. Kita lebih memilih malu di dunia daripada sengsara di akhirat. Lamun kita malu di dunia, masih kawa, masih ada iman, masih kawa makan, masih kawa minum. Mun di akhirat, sengsara, masuk neraka lalu. Kada kawa lagi bernikmat-nikmat, disiksa lalu. Nah, itu gibah dah tuh, mengoyai orang, menyambati keburukan orang. Nah. Tahu haja sudah barataan ni, ulun kada maingatakan aja nih. Tahu haja barataan sudah pada menyambati urang tu kada boleh. Ni ulun sekadar maingatakan aja. Nah, maingatakan aja. Nah, ada jua kena orang puasanya hilang pahalanya, walaupun puasanya sah tapi hilang apa, namimah. Nah, namimah itu adu asah jar urang, adu domba jar urang, provokator. Gara-gara inya urang bakalahi. Gara-gara inya pandir situ, pandir sini, lalu urang bakalahi. Itu bisa menghilangkan pahala puasa jua. Termasuk menghilangkan pahala puasa berdusta. Tapi berdusta nang diharamakan lah. Berdusta nang diharamakan. Amun kan kemarin ada berdusta nang dibolehakan kalo. Membahagiakan hati suami boleh, asal suami bahagia, berdusta boleh. Nah, ini berdusta nang diharamakan kada boleh. Sudah sembahyang? Padahal belum. Padahal sudah, itu berdusta nang diharamkan dah. Hilang pahala puasa. Nah, itu. Jadi, apa namanya, kalau mengerja dosa seperti gibah tadi, berdusta, itu puasanya sah pang, tapi pahalanya hilang, tapi rugi ya jua. Nah, nang menyebabkan pahala puasa hilang, puasanya batal itu murtad. Murtad misalnya, ya Allah, orang Islam nih, takaluar daripada agama Islam, murtad, itu bisa batal puasanya, hilang jua pahalanya. Nah, murtad. Jadi harus Islam seharianan itu. Bukan cuma seharianan, ya kita sampai mati aja kita harus memeluk agama Islam, ya Allah. Nah. Kemudian kedua, syarat wajib puasa nih, berakal. Beakal orangnya. Berakal, jangan gila, ya kalo. Amun stres tuh belum lagi gila lah. Ibu-ibu bisa kalo stres, stres ni lah maksudnya mauk pikiran. Tetapasan betumpuk, anak banyak halus-halus, anak menangis pulang, ya Allah, seikung betagih handak nukar pintol, duitnya kadada. Apa, bebasuhan betumpuk, baras kadada, laki pamainan, wah itu bisa stres tuh. Maksud stres tuh mauk pikiran, bukan gila. Stres tuh anu, belum batal lagi puasa nitu. Nah, inya gila, nang hilang akal nitu. Nah, syok, jar urang tuh syok. Itu belum batal lagi puasa lah. Ada orang misalnya dapat musibah lalu takajut, lalu tasandar. Syok ke bahasa anunya tuh, itu belum batal lagi puasa. Nah, itu masih ada akal nitu. Nah, berakal, maka tiada wajib puasa pada kanak-kanak. Ini kanak-kanak, maksudnya kanak-kanak nang belum balig lah. Nah, kalau bebinian belum haid lagi inya, kakanakannya. Kalau lakian belum pernah mimpi basah lagi atau belum 15 tahun lagi umurnya. Nah, itu inya kada wajib kekanakan tuh puasa. Artinya seandainya inya kada puasa Ramadan, kada berdosa. Nah, tetapi, nah, ada sambungannya. Tetapi wajib bagi walinya, walinya ini terutama abahnya adalah, lamun abahnya meninggal, berarti nang jadi walinya itu siapa? Kainya, ya kalo? Kainya. Nah, amun kainya meninggal, dangsanak lalakiannya lah nang jadi wali. Ya, nang jadi wali nikah tu jua. Nah, tamasuk ai jua lo walinya ni mamanya, mamanya ai jua, mamanya, abahnya atau orang tuanya nah. Tetapi wajib bagi walinya, maksudnya orang tuanya, menyuruhkan dia puasa tatkala umurnya 7 tahun. Nah, jadi bila anak kita tuh umur sudah 7 tahun walaupun belum balig, baik laki-laki maupun perempuan, atau misalnya 6 tahun, bagus ai jua. Nah, tapi nang wajibnya tuh menyuruh ketika umurnya sudah 7 tahun, itu mama abahnya jangan badiam. Nak, puasa nak. Walaupun nak ai satangah harianan aja dulu. Kaya itu lo kakanakan kita gin bahari kaya itu lo, kada kawa nang langsung, yuk sampai jam 12, ayo ha babatal. Kena isuk puasa pulang. Ya kalo, ya dasar harus dilatih nang kaya itu. Nah, supaya terbiasa kena. Nah, tatkala umurnya 7 tahun. Nah, dan wajib, itu wajib lah, jimnya titiknya hilang, titiknya lah. Itu wahib kalau tuh, wajib lah. Dan wajib pula atas walinya, walinya tuh ya orang tuanya nih. Mamalu, mamalu tuh memukul, lah. Mamalu tuh memukul. Tapi lah, janganlah mamalu tuh memukul dengan palu. Mantang-mantang mamalu ja, lalu ambil tukul leh. Kan tukul tuh bahasa Indonesia palu kalo. Ambil tukul, catuk kepalanya, jangan. Ini bahasanya aja lah. Nah, dan wajib pula atas walinya mamalu, maksudnya memukul akan dia, akan dia anaknya itu, jika ditinggalkannya puasa tatkala umurnya 10 tahun. Ini kekanakan anak kita, umur sudah 10 tahun, disuruh puasa kada hakun, maka kita boleh memukul. Tapi memukulnya di burit aja, jangan di kepala. Memukulnya pun pakai bilah lidi aja, jangan pakai kayu baluk atau kayu ulin, jangan. Ini pukul nang supaya inya ni puasa, bukan pukul melukai. Atau pukul pakai tangan aja, pakai tangan aja kaya ini nah. Jangan kaya inilah, kaya ini aja nah. Nah, kaya itu pukul di burit aja jua. Inya ni ya kalau sudah umur 10 tahun udah kada hakun puasa, boleh memukul. Nah, ini tamasuk jua lah perintah sumbahyang. Anak kita bila umur 7 tahun, maka kita sebagai orang tuanya wajib memerintahkan sumbahyang nak, sumbahyang nak, sumbahyang nak. Nah, amun sampai umur 10 tahun kita perintah sumbahyang nak, kada hakun jua, boleh kita memukul. Tapi pukul yang kada melukai, memukul supaya inya sumbahyang, bang, ini diancam-ancam kah? Ikam bila kada sumbahyang, kada kuberi duit. Nah, kada boleh belanja misalnya ya kalau. Nah, itu. Atau misalnya bisa jua diberi semangat, ikam bila sumbahyang kena kutukarakan sepeda misalnya ya Allah, atau napa kah, tukarakan baju, nah supaya inya mau sumbahyang. Nah, lawan jua lah kita orang tua ni kada sekadar menyuruh aja pang, nang nyatanya tu mancontohakan. Jangan mama abahnya kada sumbahyang, anak aja disuruh. Kena inya kena bisa melawan, abah pang ja napa kada sumbahyang ja, mama pang napa kada sumbahyang ja. Lalu ai misalnya menjawab, aku sudah tuha jar. Nah, itu salah jawabannya. Oh, sumbahyang tu sampai mati, kada sampai tuha. Ya kalo? Sampai mati kita sumbahyang nih. Mun mati ampih sumbahyang. Jadi kita jua tuh mencontohakan bedahulu, kita sumbahyang, lalu kita menyuruh. Jadi kuitan itu sebagai contoh dalam rumah tangga bagi anak-anaknya, mencontohakan yang baik maksudnya. Mencontohkan nang baik. Nah, termasuk dalam tutur kata lah. Kita tuh, anak kita tuh nah, itu 80 persen inya nang inya bepandir sehari-hari itu nah, inya mencontoh pandir mama abahnya. Pandir mama abahnya. Bila minta maaf, bila inya tuh lah katuju bapandir bungul tambuk, itu biasanya mama abahnya nang katuju bapandir kaya itu lawan, nah, bapandir bungul tambuk, ya anaknya umpat jua lawan kakawanannya, biasa aja sudah bapandir nang kaya itu. Nah, tapi kalau mama abahnya nih mancontohakan nang baik, nang baik-baik aja, insya Allah nang anak tuh nang baik-baik jua nang diucapakannya. Nah, termasuk kaya ini. Pian tuh lawan laki tuh, memang semestinya tuh bapian beulun, bapian beulun. Nah, kada papa jua laki tuh bapian beulun lawan bini, insya Allah anak tuh kena menurutinya. Inya bapandir lawan kakawanannya bapian beulun jua, walaupun nang dipandirinya tuh taanum pada inya. Walaupun taanum pada inya, apalagi tatuha pada inya, bapian beulun tuh. Nah, nang kaya kita misalnya melihat, mandangar anak kita nih bapandir minta maaf bungul tambuk, kita tagur, jangan kaya itu nak ai, kada bulih pandiran kaya itu. Itu pandiran orang nang kada baik tu nah, orang nang kada Islam tu kada baadab pandirannya. Kita nih jangan bapandir kaya itu. Itu mencontohkan kepribadian ikam nang kada baik. Bila ikam tuh menyambati orang bungul tambuk, ikam nang bungul tambuk, bukan orang nitu. Karena ikam itu, kata-kata ikam itu apa, keluar daripada hati ikam, berarti hati ikam nang kada bagus. Seharusnya kita gelisah mandangar anak kita bapandir kaya itu, kita tagur, kita nasihati. Kita pang dulu jangan bapandir kaya itu. Pian misalnya wan laki jangan nang sampai nang taucapakan kaya itu. Laki lawan bini jangan jua taucapakan kaya itu. Makanya ya tadi harus tahu jua tuh, harus beilmu jua tuh, supaya nang dipandir tu baik jua. Kina itu kita sebagai contoh di rumah tangga bagi anak-anak kita. Jangan bapandir nang kada baik. Nah, itu. Jadi kada sekadar manyuruh inya puasa, manyuruh sumbayang jua pang. Inya bapandir lawan kakawanannya, kita mandangar, kita tagur. Inya misalnya jahat lawan kakawanannya, atau misalnya jangan, kada bulih nitu, kada bulih. Atau inya misalnya, inya bisa, pian lah, inya bisa nih bulik ka rumah, datang sekolah bulik ka rumah, inya bisa tu kan mambawa kisah, kisah nang kada baik, manguyahi kakawanannya jua. Kada bulih nak ai manyambati kawan ikam tuh. Nah, kada bulih ikam manggibah, manggibah ni hukumnya haram. Kaya apa, kaya apa kalakuan kawan ikam kada baik, kada bulih dipandir nak ai. Jangan lagi lah kaya itu, itu kita. Jangan, kaya apa nak kisahnya, oh, inya tu dasar kaya itu nak ai, mamanya gin kaya itu jua. Nah, jangan kaya itu kita. Itu kita mamanas-manasi, kita malah mandidik inya kada baik. Nah, bertambah jadi orang jahat inya. Timbul kena karakternya terdidik nang kaya itu sampai ka tuha. Jadi bila inya bisa kakanakan tu ya, inya bakisah lawan mamanya, lawan abahnya tu bakisah. Napa-napa aja dikisahkannya, tamasuk misalnya kawannya misalnya nang kada bagus di sekolahan dikisahkannya. Nah, lalu kita tagur, jangan nak ai, jangan disambati, itu kawan ikam jua, orang Islam jua. Ikam misalnya disambati orang, hakun lah jua? Kada hakun bah ai, nah jangan manyambati orang. Ikam hakun lah aib ikam dibuka? Kada hakun bah ai, jangan mambuka aib orang. Kaya itu. Nah, jadi kita padahi jua anak kita nih. Nah, kemudian ulun ulangi tadi lah, dan wajib pula atas walinya memalu atau memukul. Insya Allah lah, kalau kita tu lah mencontohakan nang baik, ya Allah, kita sembahyang, kita puasa, lalu anak kita nih sampai umur 7 tahun kita suruh puasa, kita sembahyang, insya Allah kada sampai tapukul. Kenapa? Inya nurut, nurut wan kita karena kita sudah mencontohakan nang baik. Nah, insya Allah inya kada sampai kita pukul. Nah, maka jika ditinggalkannya puasa tatkala umurnya 10 tahun. Nah, dengan syarat jika puasa ia mengerjakan puasa. Kita kada kawa jua mangarasi kalo. Anu nak ai, lamun ikam kawa, ya satangah hari ai. Ayuha makan imbahnya tuh. Jangan dikarasi. Atau misalnya ulun ma ai sampai jam 10 aja, iya kada apa-apa. Nah, kada apa-apa dulu. Kena-kena batahap-batahap ya kalo. Nah, ini maksudnya jika puasa ia mengerjakan puasa. Lamun inya garing jangan dikarasi, garing kada kawa puasa ya kalo. Urang tuha gin bila garing tah boleh kada puasa, apalagi kakanakan. Nah, jika puasa ia mengerjakan puasa, maka tiada wajib puasa, maka tiada wajib puasa atas seseorang yang tiada kuasa sebab tuha, ini tuha banget lah. Nah, atau karena penyakit. Nah, jadi ada dua jenis manusia nang dibulihakan kada puasa. Yang pertama, orang ini orang nang sudah tuha, tuha banar, anggaplah umurnya 200 tahun sudah umurnya. Wah, bagana di tilam haja lagi, maangkat ruku aja manggah, atau maangkat kurik api aja manggah. Tuha banar orangnya nih. Itunya boleh kada puasa. Nah, kada badosa inya kada puasa tuh. Nah, tapi kina lah urang tuha nang kaya itu, lamun inya ada baisi harta, maka dia wajib bayar fidyah. Bayar fidyah itu bayar, bayar fidyah itu ialah bayar beras satu hari satu mud. Kepada siapa? Kepada fakir miskin. Kalau 30 hari kada kawa puasa, 30 mud tu bayar beras kepada fakir miskin dari hartanya, kalau dia punya harta. Lamun inya kada bisi harta, kada bayar fidyah ai. Dan kada wajib jua mang kada puasa. Bagaimana wajib mang kada puasa? Puasanya aja kada kawa, apalagi mang kada. Nah, kalau misalnya kita nih, umur misalnya tuha banar, diberi Tuhan umur berapa, ja kadada pang urang 200 tahun lah. Nang 100 tahun tu gin di kampung kita nih ada ja kah lagi? Hah, kada sampai 100 tahun meninggal. Anggaplah urang bisi umur 100 tahun atau 120 tahun misalnya. Tuha banar sudah urangnya, uyuh banar. Boleh kada puasa dan kada mangkada, kada membayari puasanya. Tapi kalau dia punya harta, kalau dia punya uang, kawa ditukarakan ke beras. Kalau dia punya beras, langsung beras itu dibayarkan ke fakir miskin. 30 mud beras. Nah, bisa jua fakir miskinnya tu saikung aja. Takar misalnya 30 mud beras diberiakan kepada fakir miskin saikung. Di kampung ada saikung fakir miskin, julung ka inya 30 mud tuh. Atau bisa jua kaya ini. Kauyuhan pang mancari 30 ikung fakir miskin. Lalu samud surang. Nah, mambayarnya tu bisa jua kaya ini. Hari ini misalnya kalau kada kawa puasa, hari ini jua bayar. Isuk kada kawa puasa, isuk bayar satu mud. Bisa jua kaina mambayarnya. Imbah tuntung bulan Ramadan, hanyar bayar 30 mud beras kepada fakir miskin. Nah, kaya itu. Nah, itu urang nang tuha bangka, kada kawa lagi puasa, boleh inya kada puasa. Kada badosa inya kada puasa. Kada wajib inya mangkada, tapi bayar fidyah tadi. Bayar satu mud tu ai kada sampai salitar. Ada ulun bisi mud di rumah tu, mud itu mud cara Nabi tu. Kada sampai salitar tu. 30 hari, 30 mud. Kan puasa, nah, anggaplah misalnya puasanya, misalnya bulan Ramadannya kan bisa jua 29 hari aja, berarti 29 mud aja diberikan kepada fakir miskin. Nah, itu. Nah, itu jenis yang pertama. Ada jua jenis yang kedua, orang ni kada kawa puasa pian karena penyakit. Orang ni anum, orangnya anum, tapi punya penyakit kronis. Sudah diperiksa ke dokter. Memang dokter ahli memeriksa. Kata dokter, "Kamu tidak bisa puasa. Kalau kamu puasa, kamu tidak akan sembuh, atau lambat sembuhnya, atau bertambah penyakit engkau kalau kamu puasa." Nah, walaupun orangnya anum, punya penyakit kaya itu, bilanya puasa bertambah penyakitnya atau lambat ampihnya, maka orang kaya itu boleh kada puasa. Boleh kada puasa, kada wajib inya puasa, boleh kada puasa. Nah, seandainya takdir imbah tuntung bulan Ramadan, tak tiba-tiba sembuhnya, anggaplah operasi kan, operasi, diangkat penyakitnya, lalu dia sembuh, maka dia wajib mangkada puasa itu, tapi kada bayar fidyah, kada bayar nang beras tadi. Kalau inya sembuh daripada penyakitnya, wajib dia mangkada puasanya. Selama inya berapa hari, misalnya bulanan kada puasa, 30 hari inya membayar puasanya itu. Seandainya takdir kada ampih-ampih penyakitnya, sudah dioperasi tatap aja, inya kada wajib mangkada puasa, tapi bayar fidyah jua nang kaya urang tuha tadi kasusnya. Bayar fidyah aja inya 30 mud beras diberikan kepada fakir miskin. Nah, itu lah. Nah. Kemudian ada jua, Bu ai, ini kasus orang nang hamil di bulan Ramadan atau orang nang menyusui di bulan Ramadan. Kan pian pernah kira-kira betianan waktu bulan Ramadan? atau menyusui anak waktu bulan Ramadan. Nah, kada sabarataan ibu-ibu hamil nang kawa puasa, ada jua nang kada kawa puasa. Lamun pian misalnya waktu batianan bulan Ramadan, pian puasa, itu kada papa pian, kada papa pian, puasa aja. Jangan kada puasa. Sehat aja pian, janin pian tidak terganggu. Itu pian puasa aja, kada usah kada puasa. Nah, kalau pian misalnya waktu betianan di siang, di bulan Ramadan betianan, bila pian puasa, kata dokter itu janinnya akan bahaya, akan terganggu. Nah, perempuan yang seperti itu boleh inya kada puasa. Perempuan yang hamil, dia takut, kalau-kalau janinnya bahaya, kata dokter mang lah sudah diperiksa, maka boleh inya kada puasa. Perempuan itu boleh kada puasa, perempuan hamil boleh kada puasa. Tapi kena bila ia setelah melahirkan kan, habis masa nifas sudah ya kalo. Nah, artinya inya itu kena wajib mengqada puasa, wajib mengqada puasa dan itulah. Belum lagi kitabnya dulu lah. Dua tu ya lah. Wajib bayar, mengqada puasa dan bayar fidyah. Nah, itu kalau nang dikhawatirkannya tu janinnya. Nang dikhawatirkan tu janinnya. Dia wajib bayar puasa, mengqada puasa dan bayar kena bayar fidyah. Berapa harinya kada kawa puasa? Anggaplah 30 hari kada puasa, 30 hari kada kawa puasa, 30 mud bayar beras. Nah, itu kalau nang dikhawatirkannya tu kan sabuting aja, yaitu janinnya. Nah, kalau dikhawatirkannya tu dua. Yang pertama dirinya sendiri dan janinnya. Kata dokter, kalau ibu puasa, ibu sendiri akan dapat bahaya, janin ibu juga dapat bahaya. Dua, nang dikhawatirkan dua. Maka ibu nang kaya itu, Bu lah, itu wajib mengqadha puasa aja kaina. Imbah tuntung melahirkan, imbah tuntung nifas, mengqadha aja, kada bayar fidyah. Nah, kada bayar fidyah. Paham ai kalo? Nah, sama jua orang menyusui tah. Orang menyusui waktu bulan Ramadan. Nah, ujar dokter, kalau ibu menyusui, ibu puasa, maka susunya itu berpengaruh kepada kesehatan anak. Bisa-bisa anak kada sehat. Maka ibu yang menyusui itu boleh kada puasa di siang bulan Ramadan. Nah, tapi kena wajib mengqadha puasa dan bayar fidyah. Nah, tapi kalau itu kan nang dikhawatirnya kan anaknya tah, anaknya nang disusui tah. Satu ja nang dikhawatirkannya. Tapi kalau dikhawatirkannya dua, kalau ibu yang menyusui ini, kata dokter, puasa, maka ibu dapat bahaya, anak ibu yang menyusui juga dapat bahaya. Berarti dua toh yang dikhawatirkan. Maka ibu nitu kaina mengqadha puasa aja, kada bayar fidyah. Nah, gitu. Jadi bila dia dikhawatirkannya dua, itu mengqadha aja kena. Kada bayar fidyah. Tapi yang dikhawatirkannya cuma satu, anaknya aja dikhawatirkannya, maka ibu itu bayar fidyah dan mengqadha puasa. Paham ya kalo? Nah, misalnya ibu misalnya ya kalo, kada puasa, nah, termasuk aja jua misalnya nih orang apa, yang tadi kaya ibu tadi, ibu hamil kada kawa puasa tadi ya kalo, bulan Ramadan tadi misalnya kada kawa puasa. Kada kawa puasa bulan Ramadan tadi. Sakalinya kada dibayari, fidyahnya kada dibayari, qadanya kada dibayari jua. Sampai bulan Ramadan kemudian datang. Hah? Nah, maka itu apa nang dendanya tu badenda jadi dua kali lipat. Tapi nang dua kali lipat tu bulah anunya aja, bayar fidyahnya aja. Adapun mengqadanya tetap aja ngitu-ngitu jua. Ya, contohnya kaya ini. Misalnya bulan Ramadan ini kada kawa puasa kalo, ibu-ibu karena menyusui anak atau karena hamil, khawatir anak nih. Berarti ibu-ibu wajib mengqada dan wajib bayar fidyah kalo. Tahu-tahunya ibu-ibu kada dibayar fidyahnya dan kada mengqada puasa sampai puasa yang keberikutnya, bulan Ramadan keberikutnya. Nah, lalu ibu puasa ai kalo bulan Ramadan keberikutnya, kawa puasa. Nah, lewat daripada bulan Ramadan keberikutnya, ibu-ibu tetap wajib mengqada nang puasa nang dahulu. Jangan kada diqada, tapi mengqadanya kada bedenda. Misalnya nang tahun dahulu kan 30 hari kada kawa puasa, kena 30 hari jua, kada nang 60 hari tu kada. Lah, tapi bayar fidyahnya tu nang bedenda. Nang seharusnya bulan tadi, apa, tahun tadi kan 30 hari kada kawa puasa, berarti 30 mud kalo. Lewat sudah. Jadi sampai bulan Ramadan keberikutnya itu jadi 60 mud, Bu ai. Nah, jadi nang dendanya tu nang beras ni tu, adapun puasanya tetap aja saitu. Kena misalnya kada dibayari nih sampai ke bulan Ramadan yang ketiga, kada dibayari nang bulan Ramadan nang tadahulu, itu nang bedenda itu, nang beganda itu mudnya pulang berapa yo? 60 tambah 30 pulang, 90 mud lah beras. Nah, adapun puasanya kada bedenda, tetap aja nang 30 tadi, 30 jua dibayar. Paham lah? Nah, itu makanya apa namanya, itu pang sudah nasib jadi ibu-ibu nih kalo. Ibu-ibu, apa namanya, nah, itu pang tadi harus mengqada, kan waktunya anu aja tuh, panjang aja. Kadang-kadang karena koler mengqada, jadi kada taqada ai, padahal waktunya panjang aja. Berakhir sudah waktu nifas, ya kalo, anak sudah ganal kada lagi nyusu. Lawan mengqadanya tu kada mesti berturut-turut, misalnya hari ini misalnya mengqada, isuk 2 hari kada puasa, isuk pulang mengqada, sampai ya 30 kali mengqada. Nah, itu paham ai kalo. Nah, jadi jangan kada diqada lah, bayar fidyah aja. Tapi kada diqada orang nang hamil tadi. Karena takut janinnya bahaya, lalu bayar fidyah aja, kada mau, tahutang tuh. Tahutang puasa, harus dibayar jua puasanya. Nah, itu. Nah. Kemudian kita terusakan. Faslun. Faslun. Nah, belum lagi lah. Nah, adapun orang nang batal puasanya sebab gila, kan ada kalo tadi, orang gila itu kan termasuk membatalkan puasa. Orang misalnya puasa hanya gila ya Allah, batal ai puasanya. Nah, orang gila tu lah, inya mengqada kada wajib, mengqada kada wajib, bayar fidyah kada wajib jua. Contoh misalnya nih apa, orang nih puasa sudah ya Allah, anggaplah 28 hari sudah puasa, sakalinya hari ke-29, ke-30 itu orang gila. Gila misalnya ya Allah, 2 hari tu gila, sampai hari raya misalnya ya Allah, gila. Nah, sakalinya imbah bulan Syawal ampih gilanya. Nah, 2 hari inya gila tu, itu kada wajib diqada. Kada wajib. Inya gila tu kan karena kehendak Tuhan, bukan kehendaknya. Nah, kada wajib mengqada, kada wajib bayar fidyah. Nah, inya gila, gila tu kan sembahyang gin kada wajib. Orang gila tu yang batilanjang lah, bajalan misalnya di tangah kartak, babinian kalakian batilanjang, inya kada badosa. Cuman kita nang bisi keluarga nah supan leh. Nah, inya kada badosa. Orang gila ni Diangkat sudah kewajiban atau inya mengerja dosa, inya kada berdosa. Urang gila kan. Nah, urang gila tu misalnya batal kalo puasanya karena gila, inya kada wajib bayar fidyah, kada wajib mengqadha. Nah, itu. Kemudian kembali ke kitab. Faslun. Ini satu pasal pada menyatakan barang yang mengharuskan berbuka. Maksud berbuka ini lah bebatal lah. Bebatal. Ini suatu pasal pada menyatakan barang yang mengharuskan. Mengharuskan ini membolehkan berbuka, membolehkan bebatal puasa Ramadan. Artinya bila inya bebatal situ, inya kada bedosa. Nih, sini ada kena siapa-siapa. Nah, katahui olehmu, hai talib, bahwasanya harus, maksud harus tu boleh, boleh berbuka puasa, maksudnya boleh bebatal puasa sebab sakit, sebab sakit yang kesukaran puasa sertanya. Kesukaran tu ngalih, lah, sukar tu kan ngalih. Yang kesukaran puasa sertanya, serta sakit itu. Sertanya puasa dengan sukar, sukar tu yang ngalih, yang amat sangat. Nah, misalnya nih, urang nih haratan puasa. Tiba-tiba inya nih waktu puasa, anggaplah jam 12 siang lo, tiba-tiba diserang penyakit serangan jantung, misalnya, ya Allah. Oh, sakit banar. Sampai dibawa ke rumah sakit, ya Allah. Ngini bila ditarasakan puasanya bisa mati urang nih. Ya harus minum obat urang nih. Obat supaya anu, manahani dulu, ya kalo, supaya kada mati. Minum obat tu membatalkan puasa lah, boleh inya kada puasa. Boleh inya bebatal waktu itu. Nah, lamun sakit nang kada sampai sukar, kada sampai ngalih, misalnya anu, minik haja kepala sedikit, itu kada boleh bebuka, kada boleh bebatal. Pina hanyut ja kalo kepala sedikit jar. Jangan bebatal, kada boleh. Atau misalnya rinyut-rinyut gigi, kada tapi sakit banar, sakit sedikit aja, kada boleh bebatal. Ini maksudnya sakit nang bersangatan. Nah, kada boleh bebatal amun kada bersangatan. Amun bersangatan sakit hanyar boleh bebatal. Atau minik kepala atau hanyut kepala, atau misalnya bejalan tasipak tunggul, lalu misalnya tasilahu sedikit, itu kada usah bebatal. Jauh jua lawan jantung. Atau kasusuban misalnya, kada usah, kada boleh bebatal. Kawa haja manarusakan puasa. Apakah lagi kada sakit, uyuh haja. Contohnya kaya ini, bulan Ramadan misalnya musim katam, mangatam, lalu misalnya haus leh, lalu maulah ai apa, teh es ya, di pahumaan, lalu minum, haus banar ya. Urang puasa tu haus ai. Nah, itu jangan tu kada garing kada ya kalo, kawa aja ditahani tuh. Urang-urang kada bahuma gin haus ai jua. Nah, nah. Atau sebab sakit, nah, sebab tu banya titiknya hilang, tambahi lah. Atau sebab sakit yang mengharuskan tayamum, yang mengharuskan tayamum seperti ditakuti bertambah penyakit sebab puasa. Nah, ini anggaplah contohnya urang ini tabrakan leh atau kecelakaan. Lalu muha misalnya lingsak muha, tangan lingsak, ni anggota tayamum kalo nih, muha lawan tangan. Urang batayamum tu muha ja kalo nang kana debu, tangan anggota tayamum misalnya ya kalo. Sakit anggota tayamum. Bila inya puasa misalnya, bertambah sakitnya, maka boleh inya kada puasa. Tapi kena wajib mengqadha lah. Bila inya sudah sembuh lah, Wajib mangqada. Nah, wajib mangqada. Nah, termasuklah di sini haid, haid itu termasuk lo. Bahkan kada bulihnya puasa bila sampai apa, keluar darah haid, ya kalo, kada bulihnya puasa, bulihnya bebatal, kada bulihnya puasa, ya kalo. Nah. Dan demikian lagi harus, maksudnya boleh berbuka puasa, maksudnya boleh bebatal puasa bagi yang takut akan tu kebinasaan lah, ba-nya hilang titiknya lah, ba-nya lah. Harus berbuka puasa bagi yang takut akan kebinasaan dirinya atau satu anggotanya atau hilang manfaatnya sebab mengerjakan puasa. Nah, bolehnya kada puasa. Nah, contohnya kayak ini. Takut akan kebinasaan diri itu kayak apa yo? Pian misalnya bejalan, haratan puasa bejalan. Bejalan, sakalinya tetamu misalnya penjahat. Ibu puasa ya? Ya, saya puasa, kata ibu. Wah, dia pistol. Ibu kalau puasa saya akan saya tembak. Nah, ya Allah, ibu kalau tidak bebatal, saya akan tembak ibu. Wah, iya kita, jar ibu nih, bila ditembak mati aku nih, binasa diriku nih. Bapak kayak apa nih ulun? Ibu harus makan, nah. Makan mie. Wah, nyamannya makan mie leh. Jar ibu nih, makan mie batal, kada makan mie mati. Nah, agama membolehakan. Ini dasar bujur, dasar bujur urang maancam lah, kada iinjaan lah. Lain kayak ini, jar ibu-ibu, kena ancam aku lah. Ancam aku, bila aku puasa, nyaman aku boleh bebatal. Itu namanya merencanakan. Ini dasar ada urang maancam. Ibu kalau kada bebatal, ibu akan saya tembak, mati ibu. Ibu harus bebatal. Maka ibu boleh bebatal. Boleh makan mie. Amun kada bebatal bisa mati, bisa binasa diri. Nah, itu kan boleh, boleh itu. Nah, atau kayak ini, nauzubillah min zalik pang lah. Nauzubillah min zalik pang. Bejalan misalnya handak menurih, mudahan selamat ja pang lah. Sakalinya tetamu ular. Tak dipatuk ular. Ular, maka ularnya ular nang bebisan itu pulang. Ular kobra, ular apa, ular tadung. Maka ibu bukah ai ibu. Nah, maksudnya ibu lain lah, jangan ibu inilah. Ibu lain misalnya, sian ya, mudahan ibu ini berataan selamat lah. Jangan dipatuk ular ya Allah. Nah, lalu bulik ai menuju puskesmas misalnya, ya Allah. Nah, ulun dipatuk ular. Lalu dikeluarkan ai bisanya leh, kaya apa kah, tasarah mantri ai mengeluarkan bisa. Kata mantri, ibu nih harus minum obat, obat penangkal racun. Mun kada bisa mati ibu. Nah, itu kan kebinasaan diri lo tuh mun ibu kada minum obat. Terpaksa minum obat demi supaya kada binasa diri. Nah, makanya bu lah, bila bejalan ke hutan tuh bebacaan supaya kada dipatuk ular. Baca apa tuh? Salamun ala Nuhin fil alamin. Apa lah ya? Salamun ala Nuhin fil alamin. Salamun ala Nuhin fil alamin. Ulun anu nah, ulun tulisakan supaya tahu bacaannya. Itu bacaan supaya kada dipatuk ular. Nah, kalau tetamu tuh tetamu aja wan ularnya, cuman ularnya kada wani matuk. Salamun ala Salamun ala Nuhin. fil alamin. Nah, tulis surang aja lah, ulun boleh menulisakan. Tulis surang aja. Nah, salamun ala Nuhin fil alamin. Itu ayat Quran pula. Itu mengucapkan salam kepada Nabi Nuh alaihissalam. Andak sini aja lah. Nah, bila handak masuk hutan atau masuk di situ jurang beular, urang banyak ular. Salamun ala Nuhin fil alamin. Masuk ai lagi kita ke hutan. Insya Allah ular kada mematuk. Seandainya tetamu jua ular, ularnya kada mematuk. Kenapa jadi kayak itu? Karena kisahnya datunya ular bahari handak jua masuk ke kapal Nabi Nuh. Di zaman Nabi Nuh banjir besar. Karena Nabi Nuh berdoa, "Ya Allah, binasakan orang-orang yang kafir di permukaan bumi, karena kadada nang mau berimannya." Nabi Nuh sudah berdakwah, kadada nang berimannya, sedikit aja, binasakan. Lalu disuruh Tuhan maulah kapal Nabi Nuh. Disuruh Tuhan Nabi Nuh masuk ke dalam kapal bersama orang-orang beriman. Karena akan dibanjirkan alam semesta ini, banjir 40 hari 40 malam. Masuk ai Nabi Nuh bersama orang-orang beriman di dalam kapal itu untuk menyelamatkan diri, termasuk binatang berpasang-pasangan masuk ke dalam kapal. Ayam dua laki bini masuk ke kapal, itik dua laki bini jua. Bah pang, amun ayam tu lah kada masuk kapal waktu di zaman Nabi Nuh, kadada ayam di zaman sekarang ini. Matian datunya kena banjir. Jadi ayam nang ada di higa rumah pian, ayam tu itu juriat nang ada di dalam kapal Nabi Nuh. Ayam juriat keturunan ayam di dalam kapal Nabi Nuh. Itik, kuda, sapi, kambing, samut, masuk ai kalo tungau, gajah. Lalu ular nih handak jua masuk. Ular handak masuk kapal Nabi Nuh, tamasuk kalajengking. Kalajengking lawan ular handak masuk dalam kapal Nabi Nuh. Kata Nabi Nuh di pintu kapal, "Eh, kamu berdua tidak boleh masuk. Kamu berdua bisa menggigit orang di dalam kapal. Kada boleh masuk." "Izinkanlah kami, wahai Nabi Nuh, masuk ke dalam kapal. Kami kada hakun mati karena banjir." "Kamu nanti menggigit." "Tidak. Kami tidak akan menggigit orang yang mengucapkan salam kepada engkau, wahai Nabi Nuh, dan anak cucu kami. Kami pasani jua, jangan menggigit orang yang mengucapkan salam kepada engkau, wahai Nabi Nuh." Itu datunya ular, datunya kalajengking bejanji kepada Nabi Nuh, "Ulun dan juriat-juriat ulun sampai hari kiamat tidak akan mematuk, menggigit, menyakiti orang nang mengucapkan salam kepada pian, wahai Nabi Nuh." Nah, kaya kita misalnya handak masuk hutan atau situ ada padang ular, padang kalajengking, tapi kita mengucapkan salam, "Salamun ala Nuhin fil alamin." Salam kepada Nabi Nuh fil alamin, pada alam semesta. Nah, di mana aja kita masuk hutan, insya Allah tidak digigit oleh ular, tidak digigit oleh kalajengking. Itu. Jadi orang-orang nang handak masuk hutan tu ada jua nang dibaca nih supaya selamat, nang menyelamatakan Allah pang berkat Al-Quran, ayat Quran dah. Nah, itu. Lah. Kenapa jadi taka situ tadi lah? Hah? Oh. Jadi kisah dipatuk ular tadi leh, boleh babatal puasa leh, demi mauntal ubat leh, supaya kada mati. Nah, supaya jangan dipatuk ular tadi tuh, bacanya nih tuh. Nah. Tapi jangan jua menantang-nantang lah. Jangan mantang-mantang masuk hutan. Sudah baca itu. Tatamu ular, ular, nah, patuk ular, ular, patuk ular. Itu menantang-nantang. Kada usah. Kita lewat ai sudah, lewat ai sudah. Jangan menjapai-japai ular kobra. Wah, mata hati kada usah kita. Hah? Lalu aja kita. Balalu aja kita. Nah, gitu. Nah, kebinasaan dirinya atau satu anggotanya. Satu anggotanya. Anggaplah satu anggota ini kan, anggaplah nih, tangan nih anggota kalo, tamasuk ai jari nih. Jari. Kalau amunnya kita manarusakan puasa, bisa jari kita putus. Boleh kita babatal. Contohnya kaya apa yo? Anggaplah orang tadi penjahat, tadi penjahat maancam. Ibu puasa? Iya, puasa. Saya punya gunting, jar. Nah, saya akan potong jari ibu kalau ibu puasa. Jadi kaya apa nih? Ibu makan pentol aja, batal, supaya kada saya potong. Makan pentol batal, kada makan pentol jari hilang. Lebih baik babatal makan pentol. Boleh, boleh batal demi anggota kada binasa. Anggota, menjaga anggota wajib. Nah, diqadha pang kena lah puasanya. Itu contoh aja pang lah. Contoh, contoh aja. Atau hilang manfaatnya, manfaat anggota sebab mengerjakan puasa. Minta maaf lah, ini pina carubu pang sedikit nah. Anggaplah misalnya kaya ini. Anggaplah misalnya kaya ini, ini abahnya misalnya. Bila abahnya nih puasa, habisan nang di bawah tuh kada lamuk, kada lagi cagat misalnya kalo. Ah, tuh bahaya, manfaatnya kadada lagi gasan bini. Nah, boleh ai kada puasa. Nah, bila puasa loyo nang di bawah nih. Nah, abahnya nih. Boleh kada puasa. Nah, itu boleh kada puasa. Hilang manfaatnya. Nah, gin situ gin lah. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan kita sabarataan dapat rahmat Allah Ta'ala, dapat keampunan, dan mati beriman husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, dikumpulkan bersama para aulia, tentunya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dihindarkan daripada api neraka, dihindarkan daripada siksa dan fitnah kubur. Selamat dunia akhirat, amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma warzuqna fahma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzubillah min ahwali ahlin nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.